yole onetarikia yemo nyasaye nanda twanjire twayesioriri kabisa ngai atwakibakore osemero berikie bekire anene serikali nebyombe birobi byabo eri osuka gochibozi goritikoria rero ngotwara bare igikaro kyabo ekero chikorawa no moteneni obo France atoli ekero bagochikwaria sensemo ya Nairobi kule no mwanjumuri ni goto wakera nyasaye mbyemono asinginja tutambukiro cha somotienyi ogatano motinyo gatano ngati yemetienyi eri 5 nebere yebwate amatuke 30 nerimo igobono na babegete calendar bano batamekote ni calendar ja begetwe bono bakarigia marieta kumete ntubwate Georgian calendar yani netugotumeka buna influence muna intoba Kenya igobono motenyo motanga motenyo tukwaria na siri tukuri tangani eli tukuni ya Jumatatu ligi ya kabisa nyasa twanje no nyamange akorekana sense yeto ya Kenya lakini kitu tamirite nyasaye na ntora soborosobwaye nigago tubwenera na ande twasuka gochi bosio na irobo dibagero mwanjumuri go kwala na ndanze soberere oso ime yumoroberio obwensakia litiko lya Jumatatu tusugumena ekorubono jise G12 ekanoje na chiania ntokire jidaeka nkeigo oseje dire jidaeka isato asejinse 12 chabono mambia boni yani gotogo suguma mbaka chinse sato jabono mambia na kwala na senjera ya bene Joshua nerura sensemire ndi studio kwene kuna mariogia gochira senjera ya bene nechivija igo korra chivija javera abo bego manya Joshua lakini Joshua animeda naweza kabisa kwene kuna mariogia nechivija gochira senjera ya bene anda onsia soberede eita nigo gutumie simu yao gutubwati asensema mitandao Facebook Ndizi TV News Digital abaiga sensema ya YouTube Ndizi TV News gose ni TV yao wala utaraso nyumba mwao anelero no motimo Sara abantu nyumba bale karibu sana asante wakire how was the weekend? The weekend was good. Yes. Despite some challenges. Yes. Bia mono sana. Tima yana kiwa kulete ya weekend ya nembuyere tuendelea kunya gukora masoesi yari yake bari kibamangana mpaka bwa the World Press Freedom Day on Wednesday. Yes. So sasa kama waandali bari baendelea se kamati tuendelea kuirobelia torena giri tukeli koba turaje gukora se county ya 046 no abantu beroberetie igobono ntogendelea tukora no mokero goito Joshua Araka kente Joshua utarakini Joshua Araka tokora wanera alia na Rosemary Onjali Sami Omingo Airini Ocharo Dennis Kirwa amo na Adson Araka Matara abono baenda kuja koroberende barore na kimorobero yako kile kieka nene na Job Ngaga ne role captain ye timu go chikogoso litukeli Beande kabisa nilire nachitenga siri my grandfather sokoro mwaka safana ya ogendi asante sana abantu bomochi bogendi at large wasibu nyanja pole nene kigima ekranya ne kiroro mwaka no miaka ya rachi ekra ya wikeiri emia mona noyomo rende go oralire biage oralire ande bono rende kai bode tontita rende mwanji bondo je nemrata ke murase mo celebrate yes that's mo jana singormone kiara kori miaka ya mono yomo terraisi ojina ndena bono into kare kori binde bia chai mo nini nde bia jirere na botora bento yika na maene rakire no mwaka gaikiraria na ande nyasaye kamurangeri etote nyasaye mbia se miaka iria moire na ndaga atigire bantu gatigire bachukoro na inwe ende lakini ndeke amakweli aro talibwa tabwati boko tutabwati bwana tabwati lakini rende nelina nyasaye kamurangeri na ande miaka iyo mbia lakini tigati moke moreme lakini rene medisokoro yao na ndo na bajokoro ni mogo chana chingora kire ndo ne mabona le sokoro mete moge sangyo sokoro moge sangyo kabisa karkurunya mogondo asante sana igobono mwa kontita na rumulende tinyagitari pole sana na igitari tikuligoro no mwechano na ndinde abantu mbago kerete myake y'Nyasaye amoire igobono mwa kasafana ya ogendi oyori my grandfather bono tokoroka late twasabire family eri
oboremu oigo na bali bande bonsi basiririwe na bamwabo na eni metronoseretie bamwabo mino ni nsirete bamabaria nsemo cha Gesima matunwa igo bono no nyotora iga ntubwata makongu korwasto koru kolende tugutigira Nyasaye na ino mwesi mubwata makongu tobasabire oboremu tobasabire Nyasaye abe amo na inwe kolende rero it's a new month it's a new date basetariki engeni kegima yo mutinyo gatano Labor Day oyo mintateba kinga kyabakora imirimo bonsi mense ya Kenya ebe nimirimo ya serikali ebe nimirimo ya private amwensi n'abakora imirimo nkimu kuinyora gose hatua kiechi mwakorera semirimo ya ino naende nkikirimoganitie so that your welfare your security nobulendi bwaino bunyarako baboko enekigwa igo bona karolire litukulia Labor Day twasabira bakora imirimo bonsi pi amaya bali bakora imirimo ya serikali mwete no gwateba no batimugiteri tuko lia rero igo bona twabasubira amaya happy new month na ndrende bitoki byachakire gosoa abandi banyorire bono bande bantungo sumaili bali abandi mbaranyora abandi nchira bali yes igo bona twabasubira umutienyi omuya korwa segeta senikia Ndizi TV omorobelyo bwensakia oyolenche Sara Nyarangi Ontita Brighton Makoli na Joshua Auta maituna togo cha kibono mambia wikatutakira abantu amaya ngobono na mocha kumutinyo muya alionsi orobereti asumutinyo yo Mei twasabire nga aikirane ende tinkweba Mosbat Felistas Nyanchama omwana Flavia omwana Layton korachinse mochumo socho mbiamone kiagera oyo mintaikire as studio Eric Baraza wakire bya bono mambia no nyumutugo wati kigima bono mambia nasabire nga Nyasaye akobo wenu mwana Steven Jr na bali mwensi mwabokira se chinyomba cheno chakira Joshua utane familia ae twabasabire amaya na inde muchakeri tuko ligi ya kigima Nubiya sana yobono mutinyo kumuya sana twachakire tazembere tino mutinyo ino chikobo muya yo kaneno bwate magana tatana tano wa Mackenzie babo mangana ande bono tozembere tino mutinyo yo nabora chikoba omuya abo mabwasi miro bose tutarenda sezemeyo umete ento bwate quarantine ni Greek nene ditukuriria aria mutinyo Mei nigo ojite kurwa sezemeri ya Maya MAIA teoria jetalia bagote ane teoria minute mata ukarba kwana goro ye brand tigete koroku na bata about godness tugeria Mei karoria jiteria meta marita na jita kawa named mekire metinyirende ebone kereke Greek bagadana Maya baka bagaje koroke Mei rende bagaje kodeta kurwalia sesemeria brand tigete koroku Maya na bokonya radio se kwenda semitanda na boko dire kwaranga kimetinye yabe tenemde na nagote ino mutinyo yoga tie metinye tano nebere mete tubwate 7 months bwate 31 days tugatwara yomo ubwate 28 and 29 ne yende kamanya gutwara eye ne bone kama utwara 30 ende igore tugakora mwaka calendar ya 12 months gona ara yo manju murira kinto se merdero mutinyo yo bono koro yo Labor Day Labor month igona bogo chikobo mutinyo ro muya kapse gongo serekia wale na mbabu atige ndo bakwego kerimono ikiagera abantu baranyora ngeri yawo buya nene abakora imirimo ubesere kali none chikondo giranyora bese buya iga ase yeito ya Kenya korento chikorana rero ngaki amangana rachikoba asensi yetu ya Kenya bono amangera gendrete litkoriri lia Jumamosi litukira Jumamosi umurai bwense na kwande ndagdalia samagaja Kenya International Conference Center litukiri atebete buna batagete kobeka mangana African Union banyiting kabise karwa wade karali akate abona no boso kusana ekeraba abarai bejinze cy'Africa bakogenda baba batenda bosi wo musajo yomo na babe kujipasi buna jimngondi batali kane gende exana ndro jina mabwasi miro moja mboro beretio korobe kandit koriankyo korende mbao tebe tuna banyanyimbo na yaya mbali kwa ugibali nande raira kamochi bungei oyole mo county commander we county ya Nairobi usiri junior Nairobi akarama tatina yaya ndoko banjire kyara kormaga mwara korogorobe kana gotari komba nembe lakini nde raira na tebe tena ya yokorona bungei niga gotume kwa
na ni master commander in chief nyere murai bwense Dr. William Ruto kalalenga sensemo ya Kakamega na Ruto jinsi chintinda dana mtajua mjui sasa bono adana lende na amte commander in chief nani ndoro jena dumo CDF commander chief defense force commander uchore turende KDF yes ogora France ogora bonere ngate ke church kurwa sensemo ya France Robert Kibochi ne robera sensemo Kibochi nere nigometere tenka ki kurwa 2020 kurwa Samson Mwatate rolenge jiu of defense forces ono wede amangana ayo katonya bwati makerende hana na bege ndrete kobaigo era teto torena mambinga kiwochikoba ekromo bwasi miro moja na arana baraba twitiria sekretari odiheba na commander in chief wabo Jesus class gokorana bono libere ndigende koba sense yaito ya Kenya boy gondroje na murayu mokorbuense ya Kenya ngoma chuwakale ababa Moses Wetangura bale oyoro mokonyi oyoro monogaribwe bungenene ndoroje na Musali Mudavadi oyore prime cabinet secretary bakaragomba china hawachakire goswana na mangana age siasa nunyore na libera ndia bedare sekema gyachubiri tokarumura ibo mukora akagenda guturiza liberera boigo barobe izari kemero ngibere na ibere motinyo yiga mbabwate karekanene kia ajubiri aria samagajo batakora cases bakorera Bomas of Kenya ende gukwanira cases ne Bomas of Kenya ijidi chingao ya Bomas ne ngao cases ne ngao igomba robere mu robere bocho nya delegates bakwana mangana arengede kema ya jubiri anene karo toroje kanini kega oyore mu bunge uyara bakare kominyo kanimono na oyo kabere general secretary general we kyamekyo Jeremiah Kion kromonda anajibigyo baba dani njomurai to torena jideri kemerongiwe na ibere na kiwaje gusosora na mangana aina raenda da Kenya yonde na jamanya ditukuri angyo Ezekiel gosenga ki Ezekiel Odera ngosenga ki kera basigari batageta matuko emeronge tato baligereri bandrobo chunguze na otukia kidede ndoro jaba wakiri baye bakora wa na dansa nyumali amo na Cliffombeta buna bana bangale ende mugusiba gatena yaya yakora ni nyanda mamu ya soire enda kwese ya soire batete kwaro jumojo yonda bwatali Cliffialia batena gento kende ngeyo kyalenga bono koro mundo bwagajina ngajito bure mabone sana ali metabwa 300 acres oyine sekeli mpaste sekirene ndotora nakiwa mambo sinanjerwe nekia makenstora nakiko chikogendera naba raikurwa sesemeri wasapate ndiba banyimbo asesemeri ya Krivi mba amonjoro nakore mbanga nyugurwa sesemeri ekatora no mugabana we county ya Krivi nero Gideon Mungaro na tena na banyimbo babeire matukali wabiwe transfer na ndo janja kwa kana sana ayo kubwatande na bato mwanyimo nani gani anaendelea ando chenga kwara kodre alia nationally abantu baito bagwenete kumanya monongoro wa serikali kyagero ikatura kwanali agende tokorekana na upinzani ekyagera yonero trending bona ma akorobekana na kuo kulikirase kone ntwaroche Adamson Bungei oyoro mo regional county commander na ruete press na balikiba mangana litukuligoro agate balende enonye katiba gyanchire peaceful demonstrations abakenya mbabwateli baga liyo gokora ukurubikana ayaya azimio ararorekanije buna tali peaceful kurumagega ikyagera looting gokorwere okurwana kwarorekanije nonye no gusiria amagima lakini rende chenkubuli bona mabekero kende baise gutugo bakora ukurubikana kwabo no morembe because na barabo leaders bamanyete nke katibe goteba it is peaceful demonstrations arange ngaraba Kenya bago swali bagoteba ngaya no police nabo bali go provoke abantu bazimio lo moja wa Kenya baba obulendi bwabo baba tebisi mokoro bakana nigana na ninge mkagerete ngana bo azimio lo moja wa Kenya barayikirani amandamano gusokorobekana kwa morembe kurende ayo tigatutigere abanyene na bere igo
abanyanyimbo they have outlawed engana ya okurubekana kulinda azimio la umoja karabalenga sekanisa ime imara daima Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Raila Odinga na babwatani bande they insisted na gutugutirarenga yaya katiba igomutete goswana na chinguru che katiba igobono gwikatogende asukurubekana teturara lituko lya mambe kitali kibire waiga yitwa mocha kweba ne ligoro yembule nyinge egendrete gutwa mono asorbongo rwa aluo Nyanza no intuga Gusii ndogendete kwenekia embule yo lituko bugo kira igoro aba menyi kurwa sensemo ya Ahero egotoka se county ya Kisumu mbati getwa sobokendu maega ya Rivanyando wata chimbebe chiaye gose banks of Rivanyando na goswase emechi yaba menyi igobono mbati getwe ase obokendu mono ekenoro chibako mojimona azimio lo moja wa Kenya muna muganyete jumaine matutebito endo kurubikana kulinde bone kero tuakiru no muchando bwimbure nyinge murayonde tayo ochirega mona azimio lo moja wa Kenya timetingi bali kubo whatever azimio lo moja wa Kenya lakini okora na singinjo bakuru county elimone gosira bo azimio lo moja wa Kenya igobano amangana yembura na Nairobi abo igo chinsemo cha north eastern twaro chebyo mbegete bigocha na koira ujumbe ngia asaba subati bechinsemo chire Isiolo Garissa Moyale amangana family planning mangana yokorobelio roiboro kiagera basubati mbaro batareke robo ngaini bokorobelio roiboro kerbali gutumeka chingamia weta ase chigali chitayete gose chipigipigi nara yondo cyo to Brighton na yanda mange ndichikumenya umwanche murigere weterasa magazeti nara yo endete okorkana since ito ya Kenya mangane ngento keborkere ne gatio mabwasi mioro moja na wani Kenya wana bado mbaya ndata komoja ni mara iwensi na ndata komoja ni ndata komoja mabwasi mioro moja wa mabwasi mioro moja mbaya ndata komoja Kenya kwanza tumetina na kema kurugana kurachi kobi mambi kurinda banyanyimbo barabo ba kanire batebire na maandamano tayo no mara iwensi na kwane ngane ntindi ngomu sana kwane jintu dangebere yakothana inje oikabaje bamanya na commander in chief igende kinkeri raisigo it's not easy no monda na utajujui wana bo kumina inke ko yarengere na banyanyimbo je ngeke mai detamanyete utajujui bono rendera kinende na Kenya etagetetikare no murembe abantu bakore bwasi abo no mukya ikyara rende kyara no mugusinya kwerigeria no enekere bintu biguturubana chinsemo awo mugusinero goja omia nero gojumia ase abere lakini tadi onde mnde okogosonde neri na mete karchingwana jigo kwano mete chinsa chingwane je chinsa zintinde kubwa G action yes no mundao de nango kongentande no nyene njoke gwakokwe igobono li next na bakobolu nanga kikyabende joshuna kwante ngende kyalenge etalengegia igombe torende chingwane kyagera kiro muntu nabada bavwazi baye ombwasi miro moja ndo bwata ba Kenya bali bakosira ombwasi miro moja no murai bwense nere nabwata ba Kenya bali bada affiliated dute Kenya kwanza ne bana serikali ene ya Kenya kwanza kolende bali ime na bali igobona Kenya ani ndu dokora rio murembe ndoja tetene ntukuruensa tutiane na yaya bono egeko batia kebe yaya tigatorore na ninga kiense gosuka gochibuzo mono mwanchi murigereria bono tigatumanyenga nkaikwa bukire kurwa bono mambia na bande bali baligetie guchekorara usabandi baraire kulinde batobwatete abumongina Salome Mukeira korochesemo chiria chi Arizona Murara na boigo Junitai Jackson seran kurwa Phoenix ayina mashabiki to kurwa diaspora Paul Gesimba oyone yanko ya nekoro chinsemo chia US galia oreli lichoni togoroga lichoni asante sana na boli umuntu gitagatebanga na baguturigereria anyoranga maigantu kumutumira asante mwensi koro chinsemo chia diaspora bakoragwa n'umunyakirugo Kennedy Mirieri Gisemba yabo Cyprian Marubi tunashukuru yabo Regina Gisare tunashukuru yabo David Kimori mpaka yabo
yabo Kangi na Joines ayona mashabiki yetu kwa diaspora yabo Caleb Mwetui Divina Onkeo Dennis Marube no mongina Elizabeth Nyanchama no Moswati Irene angwa kangambia mono abu bagutubwata kora all the way chinsamocha New Zealand twabasabeira maya Kigima bali mole chinsamocha Canada yabo Irene twabasabeire amaya yani tuminetinga bali mole siko yense ya Kenya mole Uganda mole Somalia Ethiopia Sudan aliasa mangana ale bobe and by the way ntwaroche the former prime minister wense ya Sudan Abdallah na tebetenga Sudan yatacheti korra ya ese yeri nkobere mbe wetania no yene ya Syria na Libya igagatebanga barayi bali bakorwana chebyombe biri bibere ebikundi biri bibere byanchira ne bakole chinkwana ende Sudan ebe eyo molembe gobana mashabiki tandonse asimole twabasabira molembe no yene gali asomolembe utayo gali asomolembole twabasabira amaya Kigima na mukutobwate gwetera online Ndizi TV News digital egere musanga mona intwe ngaine mutobwate tebiyabona mambya elio gimbu yalire chibicha ziko sawa ayanjiriko babuya buno yomintateba tutauliza Joshua lakini hawezi fanya makosa alafu sauti pia tutamuuliza kiagere ya itondo chenga mbiyere korogega ase studio aliganyanga mashabiki yali mense ya Kenya buya sana iga mashabiki itara asara sense ya Kenya buya sana abundo bade timu mapana kosa timu mjini ya maji timu following toko batena mente tote ya Kenya ndo bata mashabiki kila chinkongo chonzi jire jinsi jitu jisco diaspora na aga bono asemo berete diaspora bono rende gombe mono aba timu following baboke misovi motangi baba mashabiki to baba Dismas Okinyi Kirisio Rago ntobwate Dismas Okinyi ntobwate Nyasimi korujisa baja nyanjwa ntobwate Kiristeli gati abange bari bandata tobwate masiriri basuboli kemi bisovi motangi abanda bange mashabiki to bare jinsi ito ya Kenya anena bare asiji kausije siji to 13 jire 13 tukatwara Kianda kaunti ya Kisii Nyamira ninye yobono abagetutu abanchari abanyalibali abagirango naba abagirango mete bone tote Nyamira bali tubata abagirango both sides west Mogrango north Mogrango tukamauja na south Mogrango timete gia jide kaba kwa nyiko ebona gia jide kaba ngakire bagata na wachu kwenda south Mogrango kwa nyako manya tumevinki bali batireta kwa nyako manya eno bali west Mogrango nero by the way north Mogrango na south Mogrango east Mogrango tutaba no ndo bade kitu masaba akitu jaji south na kitu jaji north urabunero yagite kabaikana kurwali kagenda lakini lebyo neli na berego biya sana biya kabiso mwajumoreria mashabiki tonse ase orongorwa Gusii na Gusii umete barikirase kuna wengine wako America diaspora alia itote ka diaspora bare Nakuru Kericho Eldoret Nakuru Mombasa Kilifi abange barari kila Gusii no tikinye kinaini anajitafutia kabisa tunawafuria kofia asinjira yabene Isebania Mbaroro Malaba Namanga Migori Homa Bay yani chinsemo au to wakangambia maneki tuebalende igoro asensemo ya Ikonge Nyamira Chimberonche mnyogetu alie cha half marathon mugavana nalengali mugavana no mokonyoye by the way omokonyoye Dr. James Gesami na atebetenga barabo ondicho Gesami atebetenga wao wako sawa na mangana ya bantu banyogote abana abantu bakonyogokwana ibimonyo ibimonyo ngabusano wetu meharibika hakuna hata siku moja alafu ne mangana yero bebe ndo kwane tu ali no mugavana na enderende naye nikarijitia abantu bamenye keboche okoba chimbere chiri niwe cyari koralia igoro ya breast cancer basubati barengwe egere tokeyo endwali ya cancer yorobere na bate betali bya sana ega bantu tikababwati ibirengo byo chenu na litorasiko chibozo Nyasimi na to mabungro je message yitungunyiri tore asense mona bora na bora na gutomera bnaye na botonyiri skerto kana sense meri yebiro James Bongo kidogo tumekona sense meri ya check
kero mwanju modelia na Sara ngo gatorora ndere ndari yebiro nataka nararigite tigoro ya Daniel Daniel yurtetu ase chingoro yani den ya yejisimba yendo nasometa kurwaria Nyasaye na bakora babisa bao baba basani bao osasu montarengera tina bono kurutira saba bisa meti ekero Daniel yakurtumaria ase chikwere jiri numeto moruotio ne kyare korogo Joshua nginyolingo muruthi ari koroko na King Darius ekero renda kare goda na Daniel onsumbu ire renda akarme Daniel ya tete na West tago sasima na ndo musani oyore ina ndo musani oyore tago sasima onde bwenzo tatiganya sai endo ya tena akatebya muraba ena rutango muntu ingore gisimba ibonya sana bo kumya akamega gisimba jirichi kababa sani ba Daniel ekirenge kiarenge ngachimukore mara moja na ndina maeno rutwese simba what do you expect simba no kobwata ikukurarua na kukumeza wone kirenge kiarenge bamukore pi wana lirenga no Mario Daniel ndio ilikuwa mwanzo wake pale ndani ingaba ndo barbarenge tukukora yes na bakuruda se ngoro yeji simba bado kama ndio mwanzo mpya wana yende na semerinya sao ndio kwere jingo no rutualia bali bono metera nengo chikorali gere kan ngorali gere bikichi bona kan ngonye bikicha yes Nelina ngorigere lina ngo chochoko ngorigere diribono ni maedena diribono mede chisimba njire chibwata malionyalia ngete niko chabete mattress yes ya Daniel kara nani kwenye kusabali na saa rende akamekia basani iji kaba basani aba naona era gara kumisa na kumisa robai so with God everything is possible ne ba monto go jaire go tate do koruta ngoro yesimba abara koruta alia toboa le mabuna ali maraika naro atafunga midomo ya simba obenero boke no nekero karo Somalia basa embale bali barutetu asomorero Shadrach, Meshach and Abednego kero barutetu asomorero uso gusoma historia iri umoroni gorenge kebembe bali barutete abanga bambakwete yes immediately yani it is so interesting so Daniel lira ikandi alenga alia nere Shadrach Abednego na Shadrach Meshach and Abednego lira ikandi achitegati ali kubakonya ekerenga barutete umuriro ime baye kyagara bangire kubwatia amachiko yenseya bangire kubwatia umufalme iko ngatali chinga kichonsi okubwatia umufalme to the wrong direction iko goika otwara umusimamo no musimamo ogo can set you free ewa de bana Shadrach Meshach na Abednego no ndio kimbatio getiri awa kunukia ekero baro charigati bakarana oyo kano jira ni reba ego bono mwanjubore neri na you trust in God ne bana babisa batakire gukomera meda babisa ebyo kama zili tungekuwa kwa upande wa Mungu kama Mungu angelikuwa kwa upande wetu maadui wetu angetumesa tungali kuwa hai so ego mwanjumira sema ambia bwana no mutenye omoya no bwata babisa abange lakini akioko baofaka ayibono tegerera Nyasaye tigara Nyasaye na ande manyana na bakuruta engoro ye simba Mungu wako na wewe wenda aro kando mete Daniel ale kwenda kanda tena Nyasaye bono rende na kwamba tokire ajije Nyasaye angetoboa usare kuyunga nkurutwa gucha sengoro ye simba chencho musimamo na barego cha kuirania uburutu bwa Nyasaye bobo bungao bantu batike kwegena lakini agatena imara kuonyesha ni Mungu wa haki agokorera imirimo yao na wewe onyesha dhihirisha kwamba no wate Nyasaye nende nkubwatiura machiko yekene mutogenda kando tuchikwigera babo Makenzi abo baretire obututukanu n'obusoku obonene mono asense ya Kenya igobono muna mtocha kumutinyo muya yo mintoto ire segetonga tukae imara ase obosere bwa Nyasaye nando mubisoyo tari raisi akuri raisi na ya oyo na bwato bosere bo monene because yoro jabantu kwarudira abantu modero aba baruta bakure nona agito kuri raisi na ya aba bakure bali baso alinga giye igera mbakwete aba bandi babarutete kero modero tote bunini gore ngo modero motindi sana lakini malaika akakuja akashunguka na wao bakanya kugamba rende ngakyo mbogo nini akyo ja waya agerega ikobono kuri na Nyasaye kerege ndekere buye kenywe ikobono na message ya Nyasimi gatonya ikerete lakini Nyasimi ate abana morning Joshua Sara na Brighton
Madam Sarah. Other than Chemsha Bongo, as we commenced the week, other than in Biblical, Daniel Mosom, Mr. When the Israelites were taken into captivity in Babylon, the king of Babylon ordered the 4 young men from Israel, from the royal family, be brought into his palace. Therefore were Shadrach and the Pratters. Now, why from the royal family? Ingi ko garabare ko rangir ko royal family agina di Chemsha Bonga boredi abantu debe ako ko engora asugo siriso koro yao unya simi gotoma engora ya era ko bona ngi ko gara abanta abare abare ko rusiwa in royal family the royal family go na abanta manyantenge no jina bantu bwate abababo King Williams Prince Charles Harry na bantu boreta samanyantongo kabisa all right. Nko ligitole nko bolitole liboli go sorry liaboli we. Mwancho muligeria asante sana Dr. Nyasimi Chemsha Bongo nega neire why these men were chosen from royal family egere batemwe barole guse mbabwate that responsibility uchi asinya sawo labda abuna nchengo temande ko ira nabogo toiranire no mwancho muligenere nabago tokonya so that Chemsha Bongo to gutumeka Biblia ngo no mwancho muligeria semambia bono naye tutumire ujumbe otutabina kiole kirokende nigwete babange nyagitali bare tuwabasabero ko bwena kwa bwango bali muigwete metwe ko bwati abaraza pole sana semambia bono bali muigwete buja more strong agenda sikibago bono mambiki agera ekibago na kikirigente ndagere tukuna kulera iko kwa shamba ngabano toboke tujipatie moyo tosoerende torosindagera tuya sana watu tuenda sasa media check tura nambara ya mwatomire uchumbe no kende nyina gekora gensa ya maneno usoma gani bitungo gara studio lituko odia lero etwarengere tura aligire liguru ya magana ya the development iguru ya magana ye cha tura aligire siasa ya soire ekogera no nyena baremi bakonyora ligesaria bori kasoro usi wali tukrero ntobwato magani kurwa se county ya Nyamira Nelson Onduko korwali asensemeri ya kibirigo tea factory katojo kwanda mange abade minkwa kubaro boyo baikabalira na boyo mbraja ntwaro chamba chikuna rabege tu ase factory go sa steel forms kubwatikana na nomo wasirio mukoro renga asensemeri oyimunya bitamunya akabeka machika yo bonana bade mbanyo dene bakalkora chuo boyo batamaidinga ki bakurajo igo bono twatakana lero mogani itara ja struktura kwana na nsiasa era sesemo ya mangana yecha use n'abaremi bakungaino ndo ujue kwamba na abaremi bako siasa eroro use n'abaremi bakungaino tungorigire tore na inkiyekogera no ena sesemo ya central okonyora bande bakuriere kilo 35 shillings lakini oja Gusii kwanyoro monta kuriera mpaka jishiringi 15 igoma jama chikobana almost half mpaka shiringi 11 ndorigire tore na igona abaremi baito batama itiko tore chayabuya use ni factory jitu jigo dre ndo kujari tore magare ase tukurere twataka tora aligere na iningi keroro nsiasere asenzemo yejitundubali directors bakora osengi kere abakongo beige koragense ya maneno so leo najua kwamba na koromole mibwecha na busonge na bogo na boguro kerengeri kya urgency se kogendera bo ekero yaikire chinsa ensemo ya bono ma ensemo nenus ya bono sana tea sector nere ya muhimu usinere yengenchene ne kyagera Gusii alende egento ego twachibesa use cash crop nature asabanta bange buna jinse machindo yo mintate bire central Kenya ntwara barayibabo bakubarwanira igoro ya macadamia igoro ye kahawa ebintu biribiko bachibesa na inde mbiye bakoliera sana magana ye bonus akini kwanyoranga gochoro ngorwa Gusii iga nintu bangina bakwirete mugondo kwanyoranga magana na makong iyo utajibiwa ekero mugeni yawe chikuikase studio. That's a very interesting topic. Balimi bagwenete kumanya ande babolia mabolia sobonge egere baira neliwe nechiso yinchiro toga ndrete kwene kia former directors and the current directors tumanye nkieki mangana na mange unchukana neteke mali giechai twenda sensema ya check kulinda siriboli ya na butokubole mondo na ye no bwate kyokwe gwe chengerali tukulale bade
madera de birthday na bomo da to tena aengiro jora go de birthday ningi asole no bata kendo ko kana rero de birthday di tukoli anda lie bana ko miremo gende ngero roje na mo Kenya ora tena ya rero de birthday tini kwenda miremo na go chengera matere birthday iyo na boto tebina to tumero chumbe auto tena ki no bata kendo ko keria asiri tukelia de birthday go sin just na lia bere de birthday tu ngwera lile toske ojibozi go tumero chumbe yao kwetera sinambira siskini yao 0792192834 ile namba yetu ya studio simambi ya bwana twende katika mahali ya SMS story na ngakichiri tumaye kwenda ujia sensema ya Joshua. All right, mbia mono sana ndoche tigancha kere iga Cyprian Marubi asante kwa diaspora gote bapole to our family asante sana omwaka gendi atimokebya asante asengore ya bono mambia atom mosomia goteba good morning korwa mabacho nyeigwa Nyamira okinye Dismas goteba good morning mark me present from Bosamaro and it is raining from this side mvua ni baraka kulinda goteba nga with Ensakia omuliro igogete David Kimori asante sana goteba good morning Sarah na Brighton wishing everyone a happy Labor Day. Ulende Joshua kuboli. Nina boli abo. Joshua boli ki David. Ngagia kutiwisi Ekwebe driver lende. Ekwebe driver. You redo the message lende. Na Moinyore. Joshua Tatukora. Asante sana. Moigwa. By the way, let us be categorical na etora maiga datu. Atatu, yes. You cannot mention Sarah without me, without Joshua. Yes. You can mention ya bia kana nje ko protest. Na Joshua protest ya kininga tena David kumwali ngonyo nanyo atafanya sonyo ana bochinsa banya rotomire ya Joshua otomire yes because ndoche Joshua akona haki kwamba aisoko ruarirende morato nyora asenjire wikira simana tutia gotaba good morning korwa nyamakoro to nyamashoes akabeke bikoro to gabo asante nyamakoro talia no abangwana bali basireti amagima bali be amateyemo Bismarck mokwa goteba korwa Kisii Getembenubia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son Eugene watching live. Matunda Oteresa good morning watching you from Bomet na watakia siku njema my son Jaden Oseko Matunda na mamake Elizabeth Okinyi from Bomet. Cyprian Marubi asante you are watching with us Sheila Kemto awatabakorwa Makongeni Jogo Road hawa waingie ndani ali getawanta bange mono because of the interest of time baba tunasema ni asante ababonsi pigwatoma bakora wanaongesa Kenya Point na Joshua Onsongo moiwabo abakinami agoteba pamoja MC Eldon Talks agoteba pamoja Tom Mosomi is watching with us and ndena tubwatete rini transformer orenge kurachinsema cha Minnesota USA asante Kennedy Gisemba you know munyakiro go itagoteba watching Joshua Sarah and Brighton be blessed this morning to all esteemed Ensakia viewers. I wish you a happy Labor Day. Thank you. Bia mono sana Ruth Kwambi ondieki agoteba happy new month niko ndani nikiwa Gulf naweka shows nyoseba mam Naomi Kemto watoto Joan Win na Brighton na watakia siku njema wakiwa pale Nyanguge Nyamira County abako gendereria abo sana hi Ndizi TV bakire we thanks to inajira bonases namba yesi mtoma kwera nabo tuanjiro manjumoreri toteane tuatigira ngo tutarudi huko hi Ndizi TV bakire we thanks to God for good guidance in last month we believe and hope the same this month of May 2023 may he continue giving us wisdom in order to conquer what we endure. Thanks for the Nyamira great land list. We completed the list of almost 150 past months. Argo Chris korwa Bogusero ward. We are sana. You out there Argo Chris okora no minyokiare. Nabo toja kusaba ndemo. Sibini ara mureda sasa mejugo sori na bagasori ya. Ara korikiara ora berga ukwana na ujire marathon dina tedina arengo senkai na aga otebiri Nyamira okora Nyamira no arenge. Argo Chris takutafuta torore ngaki to okora buni mejinde okora. For I am the Lord your God who takes hold of your right hand
do not fear, I will help you. In Isaiah 41 verse 13, morning. Beloved saints, have a blessed, lovely and caring day. Oyo tinma itingo tumire songeye nyasimi yae ko batatitiri lakini noyo otumire ngo mayande ningo erakina uchumbe yao yaikire ase studio semambe yabone ngo myoka ase simiana ndarabali bantumire gwetera fan page book ya nebna Brighton indorena Alredson bin kufarso na pamoja tamati akabeko modro motini sana nanda akabeko gotobana ni gato tegerede Simeon atuti happy new month kurunya makoroto na jare ngabu bwa kirese Wazini bosi wale wadena good morning, happy new month, new week. Kutoka Ugepa pamoja kama kawaida. Ikengose wanionsele wadena koruliana bonjali happy new month to all fans of Ensakia. Atomo sana wadena kurubomba Nyaiwa Nyamira bwa kirebuya aturirietibu na kawaida. Good morning oya kuruna honorable Rogers Rasugu. Akabeke mocho wanjani kabisa. Count me in oya kuruna senior head girl. Wadena tomo aligani kabisa ime yomorobelio obu Ensakia. Bona mami susa ediruma Susan wait no ale me yomorobelio aneto tobwatia semambi ya abone no asante Eric Momanyi Osoro awote bakurwa keumbuli taro akondani Michelle Kerubombu yamono Evans Mbaka watching you live from Doha Minto Wakire Mwanyagetinge wishing senior chief Omambia from Mukubo karibu nyumbani after serving the nation for 34 years kazi tufanye kwa bidii na haki oyino mugano oli mulikitumilde Momanyi abwatetie omochifo kale ko retire akorera tweshere ende mbiyekero muntu gokorerwa farewell engia kolengana nobo koreri makindu getuma morning Kisii na Nyamira Kisumu iko sawa ni maombi ya kesho era woteba masabo amambia our very own David Kimoria woteba Joshua Uta good morning getting the show loud and clear now that is correct Joshua wakirote virenga asante sana na mambi angiboyo nanda na umusabeire myake menge amenye bune nguru Joshua umusabeire myake menge amenye bune nguru unajua nguru myake renga by the way neke gongoru gongoru ne nguru ibi ko menye myake menge sana ndio ko da ne kemba gesambi ne kemba gesambi ya ngeliko tabwango it is ever like that ngiana ko twara bokongubonde ngiana ko gunda okonyora kero gesambire that's preservation engia asante sana David Kimore abe bune nguru goze bune kemba goze buna kemba gesambire bune nguru lakini go chamenye myake mengi kagi chamenye myake mengi ko banero ko gara kwa smile sokoro Joshua ngagioroje unajua tutaanza kusmile kuanzia kesho kupitia David Kimore na and the other directors tunashukuru sana ikiagera mutobwatetie Mungu awabariki susiriru mawaite yungwa yasoma Angelina Nyameke okay oyo chakiro to advertise asante akina yame igonaro igonari me asumurobelio angoteba noare bila kumsahau John Kibati nere tebe ya Mackenzie style go jebe to me platform go na nyaro even Friday I saw it mangana bundles ga kabisa lakini mbiyado tena te barende na nelie kuraga yabantu gwetera asum tanda on this TV yera bena na mangana makabara igedo tena lakini anene message tutagete bono mambia ne yo goturana nga yotorire tukorunga kingo gotura oture jemima oture okiambe oture ontobo oture Susan ingine akitaka atakuja tuongee biashara pande nyingine tumubekere burunge bunaganite John Kibati asante is our manager in here nera watebanga happy Labor Day everybody bia mono sana na ndende mna twakore tumutie nyoyo minto Brighton Makol na Joshua Uta we welcome so much your thoughts ngana ki Ensakia kora the whole month anya go bwato bututukano you have a complaint about Ensakia the whole month na bo tutomero gwetera esimi bon egere to some tato message mitanda mitanda ya bono naboko yere dio denga ki twakora nae enjirumete inarenjire ya moto gusukani go chibo sio we welcome every thought ndotagete comment ndotagete complain we accept it so much as to
wakorire bobe we cannot do 100%. Atuwezi. Hivyo alismotha ete we improve, we can do it immediately. Ikiagara tali ntoto kweli ya. Lakini nyora na miroberi ya Ensakia ditukira Jumatatu etogotwara siasa na magendero ditukira Jumaine twatwara obachenu ditukira Jumatano le twatwara Chisemi of Education Wednesday Aramisi Thursday twatwara Lichiko Lichiko Aramisi ya Etwarire magana na ki bere bana na tuto manyana nere buya asibio erinu aki abo yoko da bana mambia ayibona na to itware Aramisi itukure chuma ne bwatoke katokwe bwatoka twensi abunaye na Joshua au karakali menyonjaru na maite twakole wiki yobone Ensakia we nayo komeki ya Ensakia tarinje nayo mwanju muri ndonze soberere igobono nyamande koronche tokore kinde asa magendero siasa na magendero asu minda tokokora bobe tuambie Tuesday the same Wednesday Thursday na Friday matuka yonsi na rakomeki Ensakia amatuko matuke merongeta togakwera igo twakolro motenyi igo gutaka kumanyanga are we on the right track? Tell us so that they can talk chako matinyoyo nto chaka with the same mistakes lakini nande mnatokana tabia mede busy na watu exceeding expectations meeting expectations below expectations below ndo wega vera meeting ban so if we are meeting expectations sasa mwana bwenza kia tutashukuru if we are exceeding because yasinaro to exceed to manye tuambie bado akiagara aiga it's a matter of learning from wale wanajua najua kuna wenye wanajua zaidi kutuliko na ine mbaro na wanajua lakini si wajuaji wanajua wajuaji na mako wadra 90 mmoja kata teinga show equality baada unasema kibono bagora hi ndi Steve ni mwalimu Amos from Gesure ni colleague diabete kiburi kabisa happy new month to all fans mbiamano right Brighton I will be available Trundemo today nitajapa kazi kwa shamba Rivespan ye nguru is 250 to 360 years yo na ro krizi ade abune nguru ekarigo ite miaka mibere na 50 wose yaika 350 okay nguru bana nje digame yobone nguru Joshua na nje sasa ni oina ro krizi ade ako pamoja na bagoja kwa bafuere turundemo ndende para kwa na magana yechikosoli mate ngore kana ngena Gusii ande nkoratore na ekarabanto babwire echige mkuru siko chikosoli erani ubiri ba mnyokiraja ba mora tinda ragose bekaro kore Nairobi tinda rana gosema gusinko beka kale ekarje ito buna kare njinura ba kora ba mama bere ba mwari kabisa tinda ragende Gusii monoti maiti usene eri tutara tware airport rentu yaro kobana sune kabako utwa barake sune usabara ibete batakirba bekemero beri kwena kina no ene kranto betu bakore buyeskalie twamanya usina bona batakandiridi ababa kumona ndikira kirita kejikiri liwe ikiagara we need morals and obiris in the coming future abantu barumete na bakunya abantu bare byewa babwate tutwana ni academy asegusiga iga esine na re academy geteje ode yo mobira hankatamanzana na mede okuburugere byewa biri mwakinale ngoyo oresikali muntu gwa kumbira bona osoire changaime esali atanyoro to muntu komomenta by the way speaking on that naro chenga chapadimba na Safaricom is back one bintu bune still na bora nyora mbara korusi babwate byewa but because of poor management poor coordination bana bali mbaika gali ntoro cha Safaricom yaruete 400 million yogo cha gusira ebyegwa bya bana babwate 19 years registration is on akina bana nyanga korusi ndole likia na korusi we have a lot of clubs abanta bange captain 001 Demo Steven aigabona no abwate getiro ayine kenga korugusi nenti twabere represented abana bali bachorwe chibesa bune chekero chikobekwa iyo ni pesa mingi sana twaro che Peter Ndegwa the CEO of Safaricom bako bwaterana noyo of FIFA nini
mongwano yo na mwibira keigo tutamkumbuka n'abagwatani bande ba football bagatebanga bataite kokinie byewa eyacha maega yo kwenda somo timokubwi miaka ng'itatu kubatikana na COVID-19 lakini bono ya irani yes 400 million iwana aja wajitume baswa na shabana nenda to karabia yes time digoro kia wetege ngo ya isa njina ngichingo yo jiane ngorra tole lakini ndi Arsenal maite Man City yatanga ndete po to bedege ko to para sense beri mo timo gosara ato kwirena to to sense me magasi ko neto sko maji bele use gosuka igora to gosere utakosea tena sense me ya Joshua kora bune mejende kora ato ire madukani Joshua kas kwako to mai kwirena to enda sense me magasi ta simambia mro ko nje maji mure ga to suka kwirena to ya sentundende ya kabe sawa pamoja. Ndizi TV Obwansu Gusii Oburimi nobonda numuru buryo bw'wesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero imatogenda kwibulia nga Chisaga nekemerio na ritikia botambe kurwa saba kuru baitu Chisaga na no maite ekerutete chitioke buye gose chianse buya nigo chiare kuye kwa ninya nyini elindi elikuwa manya go chiribuya tali chichesi kuizi to kwega twakaranga segasi Chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igwo bwansu kigima ne omwanchu muriria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na bere ngo batebya nga oburimi nobonda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii na bere ngo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye Chisaga chibugo na ndichiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansu Chisaga mbwati imeyo morobolyo yoga oburimi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere cyabutuko no mwiroro ritukoria Jumanne kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemiye aiga Potters Haven nigo tumanyitekelia yibuno mwiburi otagete ase skuru ly'umwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 aborokia baisaine babwatu bumanyi bwigoro rivaga risaine lyo kuboseria na boigo lyaboroki wabakorara ekirobaro sire chigali chobosombi amachama ya yokunywa na boigonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 torikere email ase pottershaven@gmail.com gosoto akere sime ase namba enotisano nebire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano nesato inye gose enotisano nebire ibereyemo kianda isano nesato isano nebire isato isano Potters Haven, the foundation of knowledge. Ouru Superstores Limited abobali meyumuchukisi na bakohonia ebintu byonsi aseri guriyense nigo bono bagu kuharigania wuchiasi chiduka chabo Jokanya na mduto warwa kwa Ouru Superstores karibu nyumbani aba Gusii mwensi ese mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati iron rod emisumari aina chonsi chisimiti chirangi chiwilbaro chisengenge MDF board na chain links boigo mbabwate ebirogo bichi plastic chitangi chukubekera mache chibesin na water drums nkoni abare chimbusuro na moyo amasasi echiredio nechitochi ebitabo vyukurika nechikalamu mbabwate meito na marangeti na boigo nechikoshon chisabuni chiemete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chiro chonchiraroro asense muyebintu byogutumika jikoni mbabwate omochere esukari amaguta y'ichinyeni amajani y'echaye obusiye bwokuruga obusiye bw'amandazi baking powder amache yokonywa chijuice na boigo n'amabere
ekero kwagurire omuzigo nigo gokoberwa asigika yichinse 24 SDS yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshu mezigo na sokiri nere customer etete Ouru Superstores karibu nyumbani. Karibu Ouru Superstores. Niko kwenye customer care. Na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku, mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu, tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbeji. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imeyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Ouru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubugate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubugate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Mano mwanju muri Ndizi TV akarotwa rwasense meyende ye studio yo kwena kibuna rende kwa manyirenga yo kwiro mwana school kwa manyirenga yo kwenda no gingerwa kwa manyirenga yo kwenda gure binto awo mete ine renjira yamo yo kote bina ya igana boko endoro ogore kende osokore kende okoro bonjere ine renjira yamo we gona enda gotete kubeke biasara byao bimanyekane osebikira banta bangu mete tweto wikira banta bange mas wende nyina gotete kubeke biasara byao amagurito na amaya kabisa goja moi gwana ali moi karanse na marketing team ali bagotena ya chinze jiga egento kya na boge kobekwa chosuga ugekyo ali abantu abangire bamanyana ya eduka yana nigere asigeto wena ebere barabare ne para ere chikiro midagete erange na no kiambe stationary bawa midi ba segete into to komoreka to iko twatebya abantu na umuntu maya nda yi machine ene karali mete no ndiro konyorana Arsenal okwenda kwagingerwe ko ye weekend kwagingerwe ko moka yani ore yokonya goyagirende bunanjiga rende mto byanega ndoko dena yagenda asigito ko ru service ngi ikaranste kabisa kwa ko ru service ngi no ruali utabwati kwasi meta Arsenal rende saro gingerwe ochemire Arsenal rajo ndo gingerwe uirane nyomba wesibie na maene nakekora Ndizi bintu togo advertise sto koraleria oisoko nyoro chanda segente ikyo
no bwatheri bali ochanage aiga nona igwete mbogo na kimoko ngaina ngakie mwangaine because ntwe tokoralia ebinto biri ogwenere to gutumeka oigubuja we make your life easier ne chiduka njiroro chibwate binte bya chire kona gete bantu batamanyeti ntwe to gwasi oli bakesere omuntu kwenda kwanyora obokoreri gobana kero bwate biasara itangazo enyangi umuyiga bunya gusira ona tusireti abairi baito nsireti sokoro asireti bamwabo kuja hapa moja kwa moja ligolina elia muguko na ende tokokorera igasingia igabana Ndizi TV nero obwansu bumusi na nere bwathe ligolirigia koko kwene kine biasara byao byayikerere abantu abange asinjira ingie kabisa mede oyikwikira abantu abange mas erinde bacho korobo meto igole no aneduka naye onyore monto yugocha gukuri na boko nyora na sara ya beire nene ande kwanyoro robo kongu bonge sana kwaro nande bakwenda mwachemima bakwenda mwachemima ebo mbali goje lakini aboko mwachemima nene abegete andi bati nanye beke bia mono mwachore kromanda do bwate nindo chino bwate linga nabo tiga tukurire echinye chiachire ya Vansi Keri voke di third agoteba tubwatite kura chinsemo chia Doha Qatar nafuatilia Ensakia nikibambika network ndio mbaya kiasi kwa sisi wenye tunatumia data kufuatilia Ensakia all the way kura diaspora I like your laughters guys atavirende tokwani abami ntuga iga asante sana Jared mtoto wa jirani nera kubura morning Ensakia happy Labor Day Ensakia family thank you Elikana Osiemo good morning Ndizi TV viewers okay asante sana Dominic Mangabo Mochengo agoteba good morning Ndizi TV I'm watching live from Pipeline Nairobi I'm getting all macho gechache nyumba Gakero area agoteba oletraba machoge bacha chibonsi pi obasoiri nyomba kurotse mochia Gakero tugwakangambia mono biasa na yunga majogwane ile Brighton yose agumina ayara agenda tokuligereria mo 90 asante na ndo china bokuligereria which is yeah one me the ndo ya no me the connected dia no ngoro nyomba you be your own fan ni me the na bangi Brighton na bangi to connected binde sana na no me the Brighton Brighton imeteria tendi ya batangani nande siku hizi watoto wengi wanaitwa Brighton and I'm proud bwana niko jana tena 72 siku hizi watoto wananenua Brighton siku ile bana Brighton ya bana abake nande umwana mutangani orogetu Brighton nkakiane amaya okore form 4 na no musani na judge ngote history ngaki ane metu Brighton lakini na mimi najifu nanjigo baringo ya comment asante Claudia Nyakezi whatever good morning and happy new month tuned in and mbia ekeroko by your own fan that's the greatest feeling yengi yora igwe when you are number one fan and the rest follows okoba your own advocate kwa manya kabisa ngairende the way we are following ourselves kaibia minjogera biasa twenda sasa mema gazeti kula lero no botamire ngo twari gazeti ya The Standard na incheni ngo twari gazeti ya Daily Nation biasa gazeti ya The Standard lingane bwate linene asomundu wekenya modero ligethena it is dog's life for many employees timaidinga ki umurigwe gazeti ira lingane elio kurene ni gate abuna abakenya bange no nyedi litiko lya Labor Day abakenya bange mbabwati meremo nigo bale jobless mbabwati no mbali babwate emeremo mbabwati kende bakwegokeria kubwatekana nobogima nigo bore igesara igoraria enambe nyinge y'abakenya nigo bare asobotaka ekera bange bakonyora emesara eremeke itari goikirani amangani yabo igomo likibega seti amarigedena wa Kenya wengi ni maskini na ande mbabwati kende bakwegokeria bali bali ikiremeremo nigo bakonyora ikibese chinge kitari goikirani okugani kwabo igomo ligwe seti namarigedena state of the economy ekera odena embroid ase umwaka w'ijiri bibere na 2021 17.6 ase 2022 ekare 18.7
form ayunda ke odakonya na bokonya nyara sigaseti ya The Standard ekerondoje bachorete gaiga omunkwa nagete ukara sesemeri ya jua kali akari gokongonta na korosi ndoje na ne karaya kita gokongonta gaiga asebiche yo ye koroke nanga kyobo gemaboko ngete monto mete akorosie bigari kabisa lakini bese nchiyo ayona arondoje amurekeire sigaseti ya The Standard Beijing tangani boigo Raila nigatena intundoga neti kwegwa okwanchirwa kogenda separa gusikorobekana oyo nigatena bono nonya banyanyimbo bakarigokana bunambari gutujwanjera korobekana tukolia ngyo ntubuno obomo bwasimiro moja ntotageti ogwanjirwa n'abanyanyimbo ikyagara nigo tumanyete ningi ikeokora bono serikali nigo yasukire bosyo na kobeka gatambo kero jigwena kibuna nga kibago regulate osanga kibago kobeka amachiko eri kwena kinaki amachiko yokuriyeri chikanisa gusaba korere wechikanisa ense ya ito ya Kenya yani gago jari tukorera kero murai wenze Dr. William Ruto nigarenga sensemo ya West Pokot ekerabarenga ari samangana interdenominational charges barenga ari krade na bono ya betere rimne task force ichikorosiwa iye kurire na ose chikoreta recommendation zigoro yo kurire dia mangana yichikarsa nigagoja ekero Mackenzie agenda koba assessori ari aganyete ko chikogambirwa bayondoroje na omopast Ezekiel odere nere nigo ari ase abwatire go ikaboniga ekarori tukuriangia kumanyana nagendere gutangwa asama tuke 30 eri abanyanyimbo baendera gukorobo tukigose nigago chikora abwatuko ntorja bagwakiri bae Krifombeta amo na dansa nyomali bakare kumwegerera ari kabisa asepechi nandi nemorgedena we corrected bodies from a secure judge iyo bono oyo nomo teneli we mocheria ya malia odeabona na nigo baru sitemebere ase kanisa ya pastor sekeyo iyo nere obwatire n'abanyanyimbo ayo jina ramurikire gaiga asensemo ya igora nemurigade na temple stand on cannot offer high profile cases yani oyo kabeire kinoti niga kabeire omoseli akabeira sikembegeria DCI ekerikyobo tuki David Kinoti nigo bone ebinage George Kinoti nigo ya rekande buna ebina mbirororo biaring profile case bono chi mesa go se nigo na ebinto nigo bia onchokire igoro yebine ebyo engaki ya Kinoti nigo go morigwe setina morigede na ensi ya Sudan nigo erengete go sing go se go corrupts kubatkana nisegiri agenda tali igoro ya military army na paramilitary as ensemo eli eboigo nindoche na morigwe seti na morigede na Man City sit top of the table bono Man City nigo ya ikire na wikaransa as a table eli go sa sekemino keria King English Premier League one kere wati point 76 ende asore ko yabwati point 75 unyore na Man City ne bwato mopiro yo metara gosolia egisi ko gosona na kubwa na bera bwe man ya seno chi point ange inye se inye isano nemo inye point inye igontura mayana abono nigo chikoenda wikaransa semesi yorana asenoja ikaranse geka kolende ogo ikoru kwae ya eretereire bono nigo ya irandire namba ibere ndokuma ngikora yeah that's true ayuna rara senzema yane yigasete ya The Standard entangani asante mwanchumulire na inchitigangu mnyoki aliairo bulitase gazeti ya Daily Nation ekerondoche engana eirobulito nigoro ya pay rise dilemma for Dr. Ruto karotoroche ebyombe bikagirete usebitagete abakora imirimo babo bamentwe omusahara inyura murai bwense karorire iretuburai bwense anatebete under 100 days nachikwana kyanga abakora imirimo bamentwe chibesa cyaba yanigagoche karori tukoria rero abanse ya Kenya abakora imirimo bense ya Kenya bagucengera litukeri lya Labor Day ririgo korwa kira itariki y'umutinyu gatano kira omwaka aboigo ekyombegyo kubalika bali mu Teacher Service Commission abarabombarigete kwewa kibesa kire 56 billion egere bachikomenta abalimu ase emesara yabo n'abakora imirimo beserekali gobono umutu nigo guche wati umuraibwense Dr. Ruto kwene kyanga abakora imirimo naki bakonyore ng'erie yabo ayo ntoyaligererie asobo imonya chinsa chigotoka
ase page ya kane kolende kichitatuke enyorere gazeti ya Daily Nation wesomero mugano yo ase page ya kane boigo engane ende iroborito nigoro yobo mawazimio la umoja wa Kenya ekarotoroche bicha yomorayo bogosete principal Raila Odinga tebirenga weikabachiko gende asokorobekana ekeroba tebire katiba yense ya Kenya neba tobosibole bwa bene asogwikirania okorobekana kolende kolengana na Odinga agotebanga onye rais William Ruto unless nigatagete go suspend the constitution na korule by decree lirolyo tiganjire abakenya bagende asokorobekana ayo Nairobi litwase page ya 5 na 3 gazeti ya Daily Nation baiganga Nairobi litwase page ya 3 ntochikomulikiranga na kyumo chief wayomo enyorire asegesibokie miaka 10 maega yo goita ensemo yaba muragete goikogo kwa he flogged boys to death igo enyorire asegesibo behind bars for the next 10 years ayonto yaligereria se page ya 3 page ya 12 ne page ya 13 nemorekerete igoro ya Pastor Mackenzie kolende tawana etikoro kwa pastor bono Mr. Paul Mackenzie ekero muri kibigazeti yagotabanga cult of death ekanisa ya makweli controversial bible verse asokorwanirire kanisa amangana Paul Mackenzie na irobolitoga bonga ine ne kanisa ya makweli ayonto jakoyerora ekero tubwate chingaki boigo pain for parents as varsity fees increased wono nekerero cha saborokigwa gusaba ibuli bali babwata aborokigwa bagocha gusoma chi university cha serikali ekiagera guchakira omwaka oyo nigo aborokigwa bagochigwa kana chibesa chigo vari chia tuition fees eye nigego korekana kubwatekana no kubura gwechibesa se university egento bono keire funding crisis igo gwetera igo omuiboli goikachiko genda insea asomobukoe na kwene kiabuna nkorwali chibese chio ase public university endrenda se offer ya omoyega olebadei indo chegega nyumba nekara ya 2-bed apartment ya rekogorwa 6.6 million kolenda bono litukeriria rero banyako bwate 6.3 naboko enyorera ya apartment iyo ndonge kigima erega lia chinsemo chia Kasarani eyune offer ya Labor Day oyo minto Brighton no mwancho muligereria ndoche na rayo airobolito asepeje ntangane ye gazeti ya Daily Nation wiasano mwancho mureri ibono ekrosara to debira yara sensemeri ya Daily Nation na ngina gote yara matangani sara the standard sara ekaroto koliria ligento kelie na ayebiro nigento kere ne bana laboratoire advisors umuntu gukora wina bono Daniel King Darius na bwata advisors babiri na barako matena bono tokoleiga Daniel tokoleiga mo ruoteri akaira bono birengele bidia advisor igo matesko to advisors yababe igo nabako mocheje birengele troje na nonye no yonde mokae na bete umwa advisor oyo na boitire na boti wasa ningia como bunia no gonda ero madeti na ke ojo kora akaba mu advisor uri agateka na ke na poyo pakalika maroberende na boti okore ora miro murudi advisor chumobe abari tugerio korora because Darius ni harengo musani Daniel sana mpaka naona garo advisors ya bako mwa advice aliuzunika sana nga na kingo cha gukora no yiro musani batrende walimwambia huyu ameenda kinyume tokolega so it depends no marugi bwate it depends na kiao ko basebia singencho barugi na barabo ngora arubaro basebia abasebia barura bwate nyore no tiga na Joshua kabisa na vea kama boko so that's true bia mana suko nyora a very advice embe na beko gera nonye ni Jesus joke that's true asikitabi tena nasi sidia testana lebeja watoto manjumurine murikete na ebina nene biri bia renge bia raitwe na former directorate of criminal investigation George Kinoti during engakiaye ningo bono yaro kanene
binge nigo bikargo tukuterusiko ekare binde byabero vatandi yote somera mwana oyo nigo rase beji ya gatatu ya kane neriye karodena na maene na bogoridi emibere koruase kanisa ya Ensakia oyo ne mortuary attendant as oyibono nero rwete birori byaye asensemeri okarodena ina maene na rusiti emibere asensemeri ya Mirere Funeral Homes korengana nebo tukibogenda takuriruna na inki kyabete ase ensemeria asensemende gani doje na family mokorwa sensemeri ya Gusii ine county ya Nyamira ensemeri ya Bravo nige kalikoligi ababwatani baye gose family members kominemo abakagere na nigo bajeta sensemeri ya Shakahora ababurire wetera ko mutinyi komi umwaka oria ninganeye ningenda ndonera koje bwatya tororena ngakire family ngoreno no mugambi bwense mena tetena akarwe kuregitine na karmo monta ko genda no ne karwe yokonda Nairobi rende gwatutege family iyi nigendete kurigia abantabu kominomo babiri bedina nigo bacheta sekansa ya Mackenzie ayo na rondoje amorekeire igaiga abayigondoje ababwatani bejikanisa korwa sensemeri ya Mombasa go coast nigo bono ba denounce Bauro Mackenzie na ya retired as erombe ya pastor bakorawa na Mombasa Anglican Church of Kenya Bishop Alvosi baya nigo badena Mackenzie ama bundisa ego sama soma yare kwana bantu gosobo semere kurwa abantu mbwarenge bwa kene nande nigo bwarenge puborimo musajo yomo nigo aka mukaya kariko madina ya Nairobi ngoji mirmogete ekero musajo yo akare mutuka magega ekara jitukuri status akarore jiri cha cliff ono musajo na jaide korengere na ngakimo kungo ya ndedina ngwere ndari goji Nairobi ari goji kumbe ngirifi ya jete gobono musajo nero jakiro korobo tukiama na mukungo yone andedina Nairobi agoji lakini status ya jiri ja cliff na kiyabet yone na ndede korobo tukiama na mukae Mackenzie style ya jete gosena ebeji ya gatano ni rimurigete na bono Ruto nigo muraibwense ni garo beredi ojigo sete ni kwaya ligo se task force yigo chikurire na ki aba pastor bali aba turbanu ba chikurire ligo gosena ki bawo kubatem kurwa sobo korali bwabo nara okorokuna nere omo bishop oliwense meri ya Nyeri Catholic Bishop Anthony Mweri nigo bona nyari gako gikeri aba pastor bali bakari tumeka chimbinu chimbe kongaina abakristo igoro yobokoreri ayusara no jina aramurikirete aramurikiriga egaseti ya The Standard kurinde page ata nomo neri murikidena akyaba Kenya bange batabu atyomo okoboko kokera litgo liare bade kubwatekana na nemirimo teyo gasteyo neborio kore kasi niga korie bese enke sana ayo nigo arasebeji ya gatano mo boigekero omo general secretary begembegeria koto infrastructure amochirio mo bwasimioro moya garagwadena ya yire chinga kichoko build ense tali chinga ki choko gendo krobekane kyagara atyadirere na anjera nabuna ngwabwetu jikura ayuna arara sika seti ya testana na ebono kura mnyokake asante mbia mono asoko ngali bage page ya kabere gazeti ya Daily Nation ni murikerete na kia boro kiwa bali bagosomera ubunyagitari ase University ya Kenyatta University bakare kurera nga mbabwati asibagokorera obo asoko korera na konyora skills chiabo kurwa wana bakarotanga give us back our hospital the Kenyatta University students laments ngambakari konyora swa korera mazoezi yabo koranga enyagitari yabona yabeire nyagitari yabantaba ngao ando nyoro muraibwense na launch machine geteri gocha kumuleka kabisa na koranga uruire bwa cancer tumors chonsi cyanyore kanira sekire abantu banyoro bwenya na mapema bono koranga bebire aborokiwa bawo korera amazoezi yabo yase okonyora chisemi cyabo nigo batabirengaga kitu iranerie kiagera wa medical school could soon be deregistered and over 2000 students nigo baratiwe asechitaya mbaka bwati asibagokorera
emirimo yabo nabo kwenyorera egazeti yo ya Daily Nation bwesomerayo boigasipeje ya kabere ne murikirete na naki abanyanyimbo batenine asedukeyemo ya M-Pesa asensemo ya Kadanje market in Dharakanidi County abwese gotebekananga abamu abo babiri mbaitwa n'abananchi babwatu burubotindi na gusiria obugima bwabo kubwatekananga niko bachita M-Pesa yo na guchaka kwibera omonyene kolengana n'abamenyi bense meyo peja gatatu ni muliketenga naki omo chief oyomo enyorire osomo konyi bwo chief assistant chief enyorire asa kongu magega yo kuita abana busaba sai babere abo barenge by then barenge myakirengeye barenge around 10 years inyora mu assistant chief uyo igani gakorete gakuru ekyo kitarike 30 mutenyo November omwaka 2012 ekero bana bachiteroche barenge batato ngorende egatebekananga mbaibete chibesa korwa senke mabwese bachite kubucha machi ngorende libaga lyoko bwatie process bwenerete mu assistant chief ya karwe order abana abo baitwe mpaka batebe ngwirete chibesa ngorende the process yo guita abana baiga nako ba ruli chinyanduli abana banigo basiritie ubugima bono mu assistant chief yo nenyoreta sakongu ekero bwene borobo tunasema serikali kuna mkono mrefu ngochale gukora emyaka nere 10 ase egesibo baigasepeje yoyo mto Brighton engana nere gaiga emulekeire igoro yobo chenu wana nige kworokya nga the scientists kusaba lingoria balibo bochenu nigo ba discover nga pampas ose egentonkero abana bagusibirwa egerekero baitera mache useba chire haja enene rende montota na gusiba sibikaro maete napkins nacha kwa generebo yes ona igaba science batebirenga ase daiperi umwana abekeire mwetekera umwana ose abekire haja kubwa tuli komanya ikiagera na abegete pampas iwo gocha kumanya kero ya mururire bono ya gusarerire the scientists batebirenga ba discover 10,000 new virus chikoba as a feces osase acha kubwa yo mwana bono igo batebirenga virus chiga 10,000 types of viruses nko bachire ase kinyesi kyo mwana liria bekire kabo iri pampas igo batabira amaruira ya nabara nyore gose afe yo mwana ya beirembe nende nabara rete chronic diseases in the future wana babuliriye abasubati bali bagusubira abana pampas bachekia onyekere ne lazima otumeke pampas wachekia mapema na koye dispose properly wane chinchire chiko ba disposed kwanyora pare ebimbete kabaiga kwanyoranga viruses echo nabochira baisa koreto bokongo igobono batebire abasubati bali muri bebwatranetie na bali bagusibira abana bake babe very careful ekero bagusibira abana diapers nimbadaringana yes amanyire boli ingego gera jibambas chajete eto de new technology akini chajete chajete karato ngijajete umete nabugini kwabegera umwana feces buneye wikana ndokoreki nabugi osibi wikosi bina ndo anikere with the weather na bora nyenga tubwati kende weather singwikajere the climate change kwanyore mbulere nyinge so mondo kona bosibi bintu by'umwana agene kwana nanje jibamba sijija jite sariyo buoro abasubati mwajide mugatwaro buoro mete akarego ikabuna abasubati begete bagatwaro buoro nande abumbi yabate biro science yabu ikyara karoti gomare no mwana more na barati kuno mwana na pambasi rituko achisa jinyinge nande da dojo so me bono mono obutuki no botatio kore mono baotana umwana mumura tata kiri kubeguru pambasi igika umuntu bekere nabukini umwana akoba pumuya akometa mwana ngotakaro twara mbeo ya mwaka ndio kora rusi umwana ochangarara kabisa akira muri soko ndo me bono mono kabisa sari ya hairi tirano maita mangana hairi mwana mumura ekaro kumubekera pambasi mono kumu affect nonye no bosacha yeah that's true mede bono ntume dina na kwande we wakwande ya because ngorande umwana sibire pampas kurumambia
ucha kwenye rusuku saa 9 kwanyoro mwana otwalire max mwana ubalirire njira gete omwana nabura muleterere so it is true because Pampers in I believe igwe wana tako gokonya usena asogo chirende sabariga na ende immediately rusi omwana wana bande bachakira ko ye misuse tako bando mwana nyombo komobe kamura ire na kwabe ko mwana Pampers mpaka mambi ukorara 8 hours mpaka mambi no mwana tawo sumbwa ne Pampers 10,000 ngo ikirinde gente igaro kisara so mwana Pampers digo mosubade babe responsible na yo mwana na itera maji bituna boko sibia mwana na mwana tigabe free mondoro jo mo be mwana Pampers mo be ke gatonga ene changa go sibia ga mwana bono ba nande mento baji size kwanya monta ba size ya mwana yako bega atinge to mwana size renke ntuli go sali Pampers rieta batrende it's because bolingo libworo kirenga 10,000 viruses korwase obuno tukibwa ko betali tutwakora wakorunga so kero mwana bekirite yakumutika for a long time nande na maana bota manyo cha ke mwana ige sairite mapemo tamanyeti I think sama tuka josko hego gaduduri expert ya tote ino mwana ngakiata kire kolerwa gojibosi ngakyo mwana ta kire kolerwa omaite no mwana ngwe tu arro mwana bale tatari kolerwa buya omwana oba bitege ingakikyo mwana ta kire kobere kwa ndio mwana ta kire kobogorune bebikari ndio mwana ta kire kobogorune buya omaite ndio mwana ta kire kobere kwa omaite se konyora na etwa kinetigo ya dori bitege umwana ndeta kire kobe kura nywensa vitamin D yetubwata abona tubwate maternity leave na basaja baje bakegwa postnatal baigwa ende inejiga gijiriyo kopekano no mwana nakagasoka mwaka magorarambo metoko nya mwana gete obere kiru mapema na ende ntumanyana no nyana bagaka na inwe wika morero mwana ari infant ka mwana gake ata baby indio mwana takere gotwara that bondage no muiburi ndi mwana takera sibiyo kubagese byakaraga keigo naliya kumanya so tutakuja kujua kora abana bange babwate ebitega that's true mbabwate indio mwana akoberekwa ndi akoberekwa nande Pampers indio monto bwato mugongo monene kabisa kwaberekira umwana we really need to torora expert on that egera tokonya ande tino sare barerieta lakini nende okomachikora abantu bari twarere tukale tware koli amarabani na nini mtu ajidemete sikisi abane baje bakaba ukena tiririkare twaka makero mugondo na maraba but now it's very omate no mowasiri omukoro gwegisemi na chitaka mowasiri super CS Matiangi na gitaka tena abana abatakire 4 years bama kwenda school lakini siku hizi umwana gaika 2 years ujakiro kwana murute ebepekea ende mwiboli utuka majukumu leno yo bakongira ndo nyari jibosyo majumede kanya baya sukire na kanya na ikire page ya gatano ndo chichinsara chichimenyogete mugeni togote bunga shadunda asante kwa kukuja mapema tumnyoke ase page ya gatano ni mulikete nga tribulations Kenyans employee face as World Max Labor Day ngeme chando nero bitango challenges abakuri mirimo baserekari kusaba kuri mirimo andons chando nero mingi bagwetira even us bakumakia World Labor Day because igere everywhere by the way igobona abakuri mirimo na mangi bagwetira ora abanyora bara ikaransi bakugambiga egere mpatagete kurigerera chi welfare chiabo security chiabo na nakibako bakero barasemirimo ntwararo mungwana naro ogwete kara line on duty tacheti wakanu kende yonse does he have a right yoko wakanu because ameumia akiwa kazini abande bamutai that was being careless that was an accident abantu mbara obona igabakura even ekaroto kuma Labor Day ba wete kare batigire bari birema batana ko ba compensated even now igamangana mangare keroto kuma kiritukeri gakorende to kuganire kero montonga happy Labor Day nyina mashabiki tumwara atuganire aganire abakenya happy Labor Day Kenya National Highway Authority yure Kenha litkuligoro ya sigeti para ya Mahimahiu Narok Road
after cracks cut of access bantu bali kuru Nairobi ndugu ya nere yali gochale ne kubatikana na mangana iyo tobwate they had to change route kyagere pali yugo yabutugete go yasibigwa nembure nyinge igabano baada antu bakwenda Nairobi tumeka a short yani a alternative mobesa gwetera mahio narco road yunarare page ya 5 na limo ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 ni mulkirete na Raila Odinga is okanje nga wikagenda se ukurobekana litiko lya ankyo nonye serikali gwetera banyanyimbo gwetera mu regional county commando Nairobi Adamson Bungei korwa roboti goronga no maandamana yoso kurobekana okwo twagokanire igona bokwenyorega gazeti yo wesomere asoboime ena manga sara nitugerera le bande ngota kere go lichengera madeni tugerera le bande ibekire kodigira achievements chiri chia beira se bokorerigwe meremo intuzo ke ochengera tugerera ne lito Oseneria banyene. You know, we have employees and employers. So I think it's for employees because we are the people who deliver. Yes. Akini bona anene about the anali to kiri bekire aso go chengera achievement. But if there is no achievement, is there need yoko to lebade? No. Okay. Tira na sipeja hata na tega seti ya standard area de ana raira ni ga na intego ga tukorobekana no nye ruto ga garote ana lende na yaya mtajua mjui oyu raira de na barabu ko ikiritukiria mami na barabu bereti ko kabagende no nye ruto na Nairobi Police Post Adamson bunge ga garote ana yaya mandamana ayu ni gare irigo boigo asense meyo ne mragedena kotu Secretary General France Tony gabori murai bwenso mokoro Uhuru Kenyatta gotigana na siasa na kumobora Odinga Angela Nena William Ruto na bwete chikura korengana atule ateana no nyenere ekerobaro kore campaign ni gare como campaign laira ni gare ngasense meli bagatumia jimashina lichonsi serikali kwenda kina rairo ile chikura kolende Ruto nera gatumia bokora bwaye nugo chanja bwaye nechinguru chaye akaira chikura ibona ateana goika erigereriwe asikwe buna murai bwense ayuni gara sepeja atana gotega seti ya The Standard nandabu nongo korira seritiko lialero ekerondo chena ibiro bito bya minyokire mono asemambi yabone sara ayabona bote bya birata mancho muliriya tetukorira abo kiagera na mangara se gazeti gendo torago seminere nyogo tagete gazeti ya The Standard bwenyorere gazeti ya Daily Nation bwenyorere People Daily The Star Taifa Leo tumesera no bategenda no chisa cyachire kolende tiga tukorira bwasebono egere toena ne tururibaga turigererie nga inki yekare asege kabu kiabalemi bechai kolende Rose Nyaboki Ariga agoteba there with you sir in Brighton be blessed asante Daktari Henry Ochoki korwa Itibo City asante yule mmoja koro diaspora agoteba nga asante sana Vansi Keri nimekuona baba na ole no mwana ugo Shaniza Mura Edwin Omwenga kurwa Rungai present watching live omwego babagetutu Thomas Ondari korwa gekano bogetutu bwa masaba imeyensa kyabona botambe agoteba happy new month and happy Labor Day Sara na Brighton no Nyemulegas no tole mpaka na Joshua asante sana Cyrus Baraza Wilkista kurwa chinsemo chati ngali tukoligoro mwabu atekegenie kenene kabisa sensemo yaisecha tokubaganiria maya karumuro beretie kunya gusibe nyangi ya ino sepingu za maisha tubaganiria maya kigima the Baraza family na ino tubaganirie omolembe kabisa pia sana kirango korra sesderia taifa leo ni geri gedena Raila aba kumkaidi Ruto yo Raila tena hata kama hata kubali kutishwa na kunyamansishwa huku vitu vingi vikienda mlama otera ta gukiriwa na ndeta kogosereriwa Raila Odinga otera kama ni mbaya ataenda maandamano. Muungano wa upinzani wasema hautatishwa na onyo la Ruto na wakuu wa polisi dhidi ya kurejea kwa maandamano hapo kesho, ukisema katiba inampa ruhusa ya kufanya hivyo. Ruto Raila ukwanre ensemende asensemeye nedede na debate ya njaa na tatizo la mishahara. Yani ile bade yenchara nobokomu wemesara bwengeria bama udena shakahora familia ya Nyamira ina hofu kubwa
family nero ikari obuaba bana bantu baye angi 10 mpaka chita sense media shakahora abuntu ndo kuntu kubatiri ngane yo litiko liarero mono Man City yangawa Arsenal juu bono Arsenal yanyadege korosi gugораria ya rutirunse tutamayana nechikoira norro gose pado ayo na arondoje amurekire asika seti ya standard ya divereo litiko lialero wenyore gaseti ribwanjete irinde bwesomere asoboime na sobugale na gwanjete the standard the Bible daily nabo kwenyorra bwesomera sobugale asante sana nalikuligia lietalie omugeni wito bweli tukolia lero Nelson all right nalinyoje asante sana koro kwa Nelson Onduko yoro munyakiro kibirigo tea factory gobana abali mimwensi pi egeikaro kenu na kieke ekaronche ngo chigosukake nyoyo minto Brighton ribaga barasangake asengana yenge nchukigima asamangana yobole nganchere nsuke uyasana erore badei nena jo tenga kyaro jina bakori mirimo na bari ba bechaye mbabwate kibakwe goke de badei metere roja tiri goto ena barabuna bakori mirimo ya bakori mirimo bari na ino makori mirimo ra sensemo yago aso kori mirimo te nonye nori oyogo chonga vinyango kabisa uyasana munyakiro gonere umuchama munyakiro gozi enarra bakori mirimo becha county ya Nandi mbaye waganto gete so I don't know uyasana ayindo jakwa na mangi tukori lero anene bona koro muri mibweke meriye chae gotegera kabisa nonye no tamo muri mibweke meriye chae ikera ebionsi kutumyo na ya machane abatori muri mingo korore kende gionsi enono moyo na bwate chae nabanyo muntu na robate deni yao otaina ya iraundi ebinte byagete insaka kwate na kwa ngainire yona na mangi turajukwa na lituko lialera asenjera ya bene asimambi yabone all right mwanchumulele ambia mona soko bana intukurusa 12 nabona iga tigansuke kando ndatomugeni ga studio egemo kwa na mange igoro yamagendero mete cha obali mibwecha na arona magendero yesa chosho kasi kwako mugeni akiingia sisi tumeshamaliza Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasaye mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga fake star yagote bagagunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonsi #ekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukoroli gucia sabasubati barya bwibwatranitiye nigigo kumanya igoro y'obukoroli obusera burya bakurwa gucia sebare tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile lishe bora,
afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru y'indagire kwegumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises nabuigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire y'eng'encho wansira muno kutate safari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere safari yonsi mpaka kuno gokini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba batarirenga kikindi cyonsi ime y'umucyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi ase namba enotisano noibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ekyukire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kingakikere cyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ekiumbe kiriya gikurigiro y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA bwoyo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucyukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo kire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucyukil Goris mbabwate special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kwikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuriche cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiri spray paint no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps cyonsi